Ытыктыыр киһилэрин, тапталлаах ийэлэрин, эбэлэрин, хосэбэлэрин, үлэ тыыл бэтэрээнэ, чурапчы луугуну наруутун маастара, болтоңын эхилэгин олохтоого, Анна Николаевна Игнатьеваны, тоғуғын икки саахын томточу толбутунан, үйэрэн туран эгэрбелиллер, истин тыллары үтөгэн киһилэргэр этэллэр. Эн кин колку көгүскүнэн, көнө көрсүү майгыгынан, лигу туспутугар күннэтэ кахамнигынан, дерин ытыктабылы, тапталуу эскетэгэн. Олоққа әрәлі, кәрі сырдық санааны сағығын, иллә әйеләк олоғу араңатчылығын. Күнді кейбет, барбытығар өйебіл терәқ болан сүбәлі амалы олар. Таптығыт, үгәкуғабыт, сылдығыт келлер эстүрақтан, жақускайтан, мирнайтан, казайнтан, чурапчыттан, таттаттан, чугас жоно кенчәрі әтчаттара. Дүйнө улугун Кыргызстанды элеген олоктоого педагогический эле бетерене РСФСР үйрөгүнүн туйгуна учуталлар учуталлара Евдокия Гаврилевна Николаеваны Мусустар 13 күнүгер агыгон 5 саан толбут үйрөлөк күнүнөн эгердениллер сып-сыла сийинен сүрөгө толорор ийилек тыллар эделлер. Биэхи курутун күйүс көмө үтүүсү бэхет буулар күндү кейбитигер Чеген чәбдік дұрубияны, өссі ұғын олығы бағарабы ден. Керені кәрі әдейлер, күйі Наталия, сені, Яна. Күндүтүк саныр ийелеригер, эжийдеригер, кийиттеригер, саңастарыгар, сахатылын очуутала, бастакы медицина кийинин сүрүнүр баспытаатала, Любовь Васильевнага, саскы сырдык кемиңе күн сирин көрбүт күнүнөн, онна өрөгөйдөк уяңардаак бүлөйүнөн, сакалы саяхас сылаас эгербелерин тердэллер. Өрүү Доробай, үлэ олук үүрүгер ситихилээхтик сырыт.
оголоруң, кергенең, бирге төрәбиттәрең, бары аймактарын тапталларыгар бигенен, жол соргу уйгутугар биген. Ухун үйене, бархарыны, уйгулах олоғу бағарабыд. Биге әйгенен кен туттабыд, күске де күске таптыбыд, сылыбыд, уруыбыд келдер. Истің әғарданы күтті, кергене оғылары бирге төрәбиттәрі, иекынна кергенен аймақтара. Өрімен мүчәрін, ұбуер кім сылағын, мен жолымен көрін, тоққады тәңнәс бәк. Білбәтпенен санағын, түлгер кемі көрігін, қанды қылығы баттыған, сеттіған қамсарғын. Әнеті, оғымен, әйікін сайығабын, сарсыны сала күні. Барматы, аяр хоннар бар, утар хардыленгин, таналар бүн кепсеңгин, сүрәгм әрнә, тугу кетәрин, әнәти, тоғымин, әйекин сайғабын, сарсыны, салай күні кәтәбин. Айхабын ылардым бүгүнү бая бина бая бина Әйікін сайыған бүйін ұлардың бүтін